it is now time for episode 4 of I Can't Be Bothered with My Child, so I'm just going to leave notes around the house and under their door. I thought the last episode was a really heightened atmosphere. We got a lot of conflict, and they showed it in a kind of Gemini way. So the two sides of a coin, heads, tails, there was this whole with Wen, the job he has now, and then Jim and the diner, the cafe. I thought that was done very well because it showed in different forms, and we saw while people are going through something, people in the background were just living their life. And I think that's a very important thing to watch in shows like this because life does continue to go on and they're all going through different things. There was a lot, as usual, of the pale moonlight versus the dusk dawn yellow, orange, red that they use, and that was used even more. So the light is in the front, and in the episodes, the pale moonlight was in the back. Always there, ready to kind of consume the light. Now it's where did the characters go from here? Because I definitely felt like there was a lot of lust, a lot of attraction, a lot of longing through a lot of characters, and now we're heading into the halfway stage, and there is so much going on for Jim that all you do is worry. So finally on to Alan. Oh no, we're back onto these two. The parents don't even know he's there. Come and look after your child. I mean, they know he's there, they just don't know Li Ming's there. Look, he's happy. Sneaky, sneaky. You thought he could get away with it there. Nope, someone's also watching you. He does love to touch under here. See, more and more as the episodes go along, he is learning sign. They could also create their own communication form as well between just the two of them. มึงชอบตาของกูอ่ะ Well, that was a nice POV shot there to see what he sees. Must have been a little bit awkward for the actors because they just acted towards the camera, and it's very close up. I don't think your parents care at all if he's there. See, sometimes kids need to be kids. You've got to allow them this freedom, this purity. It's just so sweet. Kind of darkly lit as well. Look at them, feet crossed. Oh, okay, now where I thought we were gonna be at the opening. Okay, he's got his arm around you. That could just be a sleep thing. Get off me. Back to your spot.
So they have a divide for when they sleep right now, so that they don't cross it. Yeah, I just feel like when he seems irritated by Alan. And this is the whole thing of falling out of love with someone. Yeah, he looks like when he looks at Alan, he's unhappy. Well, then you need to talk to him. รันมึงจ่ายค่าไฟอะไรเนี่ย Oh. Oh, not good. ได้กูจ่ายเลย Yeah, they're going through the motions. Why? Does anyone else get that? Okay. Say what you've got to say, Alan. เสาร์นี้พี่เจี๊ยบเขาชวนกูไปกินข้าววันเกิดร้านอะมึงไปด้วยนะ Oh, is he? I'm sorry, did you even ask? You're coming too? เดี๋ยวกูฝากของขวัญมาให้แล้วกันนะ ทำไมมึงถึงไม่ไปวะ He ไปแค่ clearly แป๊บเดียวเองกินเสร็จแล้วก็กลับไง he doesn't want to spend ไม่ time รู้ว่า with กู you. จะไปเจอเขาในฐานะอะไรไง กูก็ไม่รู้ว่าจะบอกเขายังไงเหมือนกันวะ Yeah, this is awkward. Why can't you be in her life if you're not with Alan? มึงอยากบอกอะไรมึงก็บอกไปเลยมึงเคลียร์เองได้ไม่ใช่หรอ Uh, ไปอ่ะ okay, there's not like in the attitude when, ก็เขาฝากกูมาชวนมึงไง right? Yeah. ถ้ามึงไม่อยากไปมึงก็บอกเขาเองแล้วกัน Let her know yourself. Stop relying on Alan. I'm not liking when in this moment because he feels like he's cutting any communication off. มึงเลิกโยนความลำบากใจให้กูได้ไหมอ่ะถ้าเกิดไปเนี่ยก็ต้องแก้เป็นแฟนกันอีกอะ You don't have to pretend. You don't have ไม่ช to. อบกูอึดอัด Like, you could tell them there we're not together. I need to know why you're still sleeping in the same bed if you're not together. I mean, you could have told her yourself you're not with Alan. Just saying. You feel like they're putting คู่รักที่ pressure on each other. จากวันไนท์สแตนจะจริงจังได้ไหมไอ้เชี่ยมึงจริงจังวะเนี่ย Yeah, he's serious. He มึง likes วุ่น him. มากเลยนะ พอมาเริ่มที่เซ็กแล้วมันจะเป็นความรักได้เหรอวะ Oh, very, Man. very easily. เปิดมาก็พีคเลเวล10แล้วอะไล่1 ถึง 9กูต้องทำยังไงต่อวะ Technically, I would say you're already in certain steps. มึงก็เริ่มนับหนึ่งไง คือมันไม่ดีกว่า มึงไม่ต้องมานั่งลุ้นว่ามันจะเวิร์กไม่เวิร์ก But he wants it to work out. มันดีกว่า มึงรักกันชอบกันทุกอย่างโอเคหมดเลยนะ Is it? แต่เซ็กไม่รอดเนี่ยเสียเวลานะเว้ย So, Blondie, I can't Okay, remember his wait. name, is just แต่พอดีล solely มันเริ่ about ม the มาแบบเนี้ย sex. กูก็ไปต่อไม่ถูกเหมือนกันวะ มึงก็ทีให้เป็นแอคทิวิตี้อย่างหนึ่งไปดิ I feel like มึงไปดูหนัง he relies too ไป much เดิ on น the เล่ sex น and เดิน stuff. ห้างฟิตเนสเงี้ย มึงอย่าไปยึดติดกับเซ็กมากเว้ย แค่เซ็กเอง Hold on, don't put it into sex. But wait, what? Sorry, but he was literally putting it all on the sex a second ago. Now it's don't put it into it? เออ I can't be the only one. แล้วถ้ามึงจะเริ่มเรื่องใหม่นะครับ เคลียร์เรื่องเก่าด้วยนะ I can't be the only one who was like, hold on. What? That felt like a contradiction with the subs. See, his picture's still in your office. Take it down. Like, start doing the steps yourself. Oh, is he looking for his nephew? Yeah, I could understand him being concerned. He's not answered all night. And something could have happened to him, he doesn't know. I do feel like leaving needs to communicate with his uncle. I do think it's disrespectful to just leave a house, tell him not where you're going, so that he's worried. Like, it's okay to say, look, I'm going hard. He might appreciate that because it's like, it's a friend.
as he called having a cigarette. I mean, he is a teenager, and you do smoke, Jim. ลีมิงลุงมึงทำอะไรอ่ะ I mean, he is going to copy you. ทำไรลุง That's เป awkward. ล่า เปล่าอะไรวะลุง Yeah. ก็เห็นรื้อของอยู่อะ You kind of were. นี่มันห้องส่วนตัวผมนะลุง มันรื้อของทำไมวะ They're too much at ไม่เชื่อใจกันเลย loggerheads. ใช่ปะ Just you with what you're Can't be biting getting each deal. other. ให้อภัยไม่ได้เหรอ I mean, he smokes, so he doesn't have a ground to stand on. Or leg to stand on. Well, he has 2 legs. ลีมิง ไอ้ลีมิง โทรศัพท์เป็นไรทำไมติดต่อไม่ได้ แบตหมด ไปไหนมา At Hearts. ไปบ้านเพื่อนมา He was at a friend's ปล่อยให้ house. กูรอทั้งคืนเนี่ยนะ กูเป็นห่วงเนี่ยรู้ไหมฮะ ถ้ามึงเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย กูจะทำยังไง เออ No, but he's right. โต What แล้ว is นะ it? ลุง No, you're ดู not. แล You're ตัวเอง 18. ได้ ถ้าโตแล้วก็รับ I ผิด will ชอบ tell ตัวเองบ้าง none of you 18-year-olds tell me you're a จะไปมาไหน grown ก็บอก up. กูบ้าง Because you're not. กูยังต้องรับผิดชอบชีวิตมึง ค่าเทอมกูต้องจ่ายให้มึง Well, maybe not bring that part up. นี่ผมติดหนี้บุญคุณลุงเหรอ He never said that. But maybe not bring that part up. มึงถามผมสักคำยังอะว่าผมอยากเกิดมาไหมอะ Well, why มึง would คิด he ว่าผ ask ม you อยากเกิด that? มาเหรอ เกิดมาไม่ก็โจรชิบหายเลยอะหนีมานี่แม่งก็ยังทำงานอีกไม่ได้ ไอ้ลี เรียน มิง You're not the only one, though. แล้วมึงคิดว่าชีวิตกูมีความสุขมากหรือไงวะ ที่กูเห็นมึงเป็นแบบเนี้ย กูพยายามนะเว้ย พยายามทำให้ชีวิตมึงเนี่ยมันดีขึ้นอยู่นี่ไง ดีเท่าไหร่กูก็ให้มึงหมด ผมไม่เอาก็ได้ลุง Again, he wants ถ้าลุง freedom. จะพูดแบบนี้ใส่ผมอะผมแม่งก็ไม่เอาก็ได้เว้ย But this attitude. ผมอยากใช้ชีวิตยังไง แม่งก็เรื่องของผม จะตัดสินใจเฮี้ยๆยังไง แม่งก็เรื่องของผมเว้ย Yeah, I know, yeah. I mean, no. I'm kind of not having this whole the way he talks อ to ย่ามา Jim. ขึ้นเสียงกับกู Yeah, no, sorry, no. We're not doing this. I get he's got his own issues, but the way he talks to him, no. ลุงอย่าเอาความฝันของลุงมายัดเยียดให้ผมได้ปะ Ouch. Ouch. You do have to let Li Ming do his own ผม thing. ถามลุงจริงๆเหรอทุกวันเนี้ยลุงมีความสุขจริงๆเหรอ The problem is, why would he want to tell you if he's not if he's not happy? Because you know he doesn't want to let him know that he's sad. Like, he wants him to achieve things. Damn, good acting from her. The fact that it just came down from one, like the tick came from one side, and he didn't blink. Are you gonna apply for him? So how much are they paying him, by the way? Because I'm hoping if he's going to travel that, you know, he's got some financial backing. They've upped the sound in post, like when he patted him. Notice how it was loud. That's a smart thing they're doing, especially when it's between Hart and Li Ming, because of Hart not being able to hear. Oh, they're about to do something gay.
Mm-hmm. He's not in the mood, yeah. The shift in music as well. Like the sneaky little shift. He's gonna keep doing it. Pat pat. See, this has got to be hard because he just wants to help leaving out, but he can't. They communicate any other way but through sign or through the reading. So you talk to him. Like he's trying not to smile. Is he gonna get the hose? Uh-huh. Told you it was gonna be gay. Turn around, here we go. โอ๊ยขอโทษตั้งใจว่ะ Sneaky, sneaky. ขอโทษโอ้ยขอ See him? It's always got to get two men wet. At least there's a little bit of freedom. Look how wet he is. But again, where are your parents? Because I'm seeing a child by themselves. Too much. ดูดิ น้ำเต็มหมดแล้วเนี่ย I bet. Well เล่น then, อะไรฮะ เล่นอะไร kind of wetting one another, huh? Whoa. It is nice though that they can find a form of happiness with one another. I mean, yeah, of course. Like he's having a growing attraction to someone for the first time, so he's going to be looking at his body. โห สีอะไรเนี่ย กูไม่ใส่หรอก โคตรแบ๊วเลย Because it's pink. He wants you to wear it. He thinks you look เอา sweet. ไว้ Touch up. You can have a lot of people. Be careful with shirts like that. It actually goes really nice with his skin tone. Yeah. He looks good. Oh, okay. Now Wen is just actively calling เดี๋ยว him. ขอ คุย แป๊บนึง นะ Okay, so he started to create his own form of sign with heart. มีอะไรให้ผมช่วยครับ Oh, look straight into the blues. Look, and he's coming into the light. เซอร์ไพรส์ Happy birthday Ah, it's his birthday. Oh, come on, Leeming, smile. It's his birthday. Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday I feel sad that Guy Parr's not there. Happy birthday to you Happy birthday. Happy birthday นะลูก
But it also shows the age of Miming and where he does need to grow up a little bit, but he is again only 18. That's really hard to say. And there's so much of life that he still has to give. ขอโทษนะลุง You gonna say it as well, Jim? Does he even eat cake? Have you seen that body? Does he even really touch cake? In my head, I'm thinking, what was the wish that you would make? ทำไม มันโตแล้วมันบ่นไม่ได้เลยหรือไง เฮ้ยฮะลุงยา Yeah, that's what you get for coming up too close. เธอไปเอาช้อนมาเลย เร็วลุงช้อนที่ไหน ไอเล้ง นี่ช้อน อันนั้น See, I like this all of them coming together. จานไม่ให้มา Did he just eat? ตลกแดกแล้วมึงเจ้าของวันเกิดเขายังไม่ได้เจ้าของวันเกิดเขายังไม่ได้ Yeah, it feels like a แค่ fan. จำมันเกิดได้ก็ดีใจแล้วคราวหลังก็ไม่ต้องเซอร์ไพรส์นะ ตกใจหมด Oh yeah. นู่น ตัวตั้งตัวตีอยู่นู่นแต่งตัวหล่ออยู่คนเดียว Yes, he did. โปรเลย โอ้ย ฮะ ชมก็ไม่ชอบ Yeah, but everyone knows what you were doing there. But he seems to be he seems to be Jim's biggest fan. เกิน Like he just wants him happy. เอามีดมาตัดสิแพลวอ่ะไอ้ลิงตัดอ่ะ ลุง Oh, look what he got. พี่ไก่ป่าฝากมาให้ เป็นของขวัญ There you go. I wanted Guy Bond. He's there in alcohol form. Yeah, this is just such sweetness to it. The way he gets so nervous. Oh, okay. And watch the picture come up. Really nice. Oh wait, is he gonna post this online or something and then Alan's gonna see it? Oh, he's staying over. Oh, come on, you two have done more than just sleep over. So why is he on the floor? ผมนอนนี่ได้จริงเหรอลุง ได้สิ ทำไมอ่ะ 'Cause you fucked? หมายความว่าไงลุง โตๆกันแล้วนะ What you two did was adult. Again with this. So I wonder, because I do feel like Beaming picks up little things that his uncle does. Oh, should you be sending this picture? Okay. There we go. ยิ้มอะไรอะลุง Smiling at his nephew. But yeah, his nephew does pick up on little traits, little things that Jim does, I've noticed. ลุงหลานเนี่ย Like dad หล่อ smoking. เหมือนกันเลยนะ จริงๆมันอาจจะโตแล้วก็ได้นะ ผมอาจจะมองว่ามันเด็กไปจริงๆนั่นแหละ Well, I mean, he is your Yeah, nephew. yeah, Like, you've known him his whole life. ตอนที่เราจะตัดสินใจอะไรแทนเขาเนี่ย เราก็จะมองว่าเขาเด็กเกินไป แต่ตอนที่เราคาดหวังให้เขาทำอะไร You expect him to be an adult. เราก็จะมองว่าเขาโตพอแล้ว That's actually good on when calling Jim out in that moment. ธรรมดาลุง We all do this. generation gap It is. It really is. จะ30อยู่แล้วนะ ในสายตาแม่ผมอะ Okay, so he's almost 30. So he is older. I'm glad. ค่อยๆปรับตัวกันไป Yeah, I thought he might be around อย่าคิด the มาก age he is because of job. วันเกิดทั้งทีอะยิ้มเยอะหน่อยดิ Sorry, the way he looked at him when he put his hand on his knee. ผมมีของขวัญวันเกิดให้ลุงด้วย Because Limited edition Wen does full try these little intimate touches, and Jim's not. It's his guard. Keep calm and something ผม chicken. เนี่ยสกรีนเองกับมือเลยนะ
An eat chicken. Okay, that was in my head, the word eat, but I thought, let's not ขอบ say คุณ it. นะ Mm-hmm. The way he looks at you, Jim. ลองใส่ดิลุง จะได้รู้ว่ากาดใส่ถูกหรือเปล่า You just want to see him topless. Like I think 98% of people who watch this. ได้ Yeah, seeing the way he looks at me, he's not even shy. He's like, okay. I can respect Wen for that. He was not shy in looking. Like, he was ogling him. He was making sure to check that body out. ผมว่ามันครับ And we know chicken can mean a few things. Especially, it looks like a rooster. His shirt. ลุงไม่ชอบผมเหรอ He does. He's just afraid. We know he likes you because he thinks about you a lot. Are you gonna give it? Oh, he's going back through memories. That's not a good thing. Kind of gotta let them go. I think you're holding on too much, Jim. ขอบคุณสำหรับของขวัญนะ Yeah, he's gotta let go. He's gotta heal from it. Because he's got something right in front of him right now that could be good for him. And he's not willing to go there. Oh, poor Wen. Thanks for leaving the light on. And yet it illuminated the whole room. Again, see the juxtapose of the two colors? That's constantly throughout all of these episodes. Interesting that he changed out of it and is sleeping next to it. I'm not sure if that's supposed to be a sweet thing or not. What do you think, as someone watching this? Did you think him sleeping next to the t-shirt is actually sweet because it's him sleeping next to Wen? Yeah. You're not giving up anytime soon. Okay, what are we about to watch? I mean, he just, utilizing every part of this ไม่ได้หรอก house. คุณมันเก่าขนาดนั้นน่ะ It can still work. ลองดูก่อน อาจจะได้ก็ได้ It might work. Notice it's just these two again. เสียดายอ่ะ ไหน ลุงลองขายหนังของลุงดิ เป็นไง Yes, let's hear it. มันโรแมนติกแบบขมๆดีอะความรักแบบผิดที่ผิดเวลา Or is that พระ how เอก you เจอ view นาง it? เอกทั้งสองคนก็ตกหลุมรักกัน แต่พระเอกมีผู้มั่นอยู่แล้ว Uh-oh. แค่เนี้ยเหรอ ยัง แล้วพระเอกก็แต่งงานกับผู้มั่น นางเอกยังไปงานแต่งพระเอกอยู่เลย My best friend's wedding? รักกันไม่มากพอหรือเปล่าลุง ถ้าเกิดรักกันมากพอนะ เขา But ต้ if อง he's already ความรักตัวเอง engaged, ไม่ใช่ there's the issue. ผมว่าเขาทั้งสองคนเนี่ยพยายามมากแล้วนะ But in the end, วิธีของเขาคืออดทน แล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเองต่อไป
That relates to his to when stepdad when he said he waited for the mom until she was จะ single. ให้ผมเล่าถึงตอนจบเลยหรือไงฮะ This whole thing of being patient and waiting for someone. ไม่เอาหรอกลุง ผมไม่ชอบดูหนังเศร้าอ่ะ แค่เนี้ยมันก็ชีวิตดราม่าพออยู่ I like horrors นี่แหละ because then you could snuggle up. โรแมนติกแบบของผม ผมชอบหนังเรื่องนี้มากเลยคุณ Because you relate to it. คุณรู้ไหมว่าชื่อลิงลิงเนี่ยมาจากไหน มาจากไหนอ่ะ มาจากชื่อจริงของพระเอกในหนังเรื่องนี้ Oh, really? That's pretty cool. ลีเซียวจินลีมิงจริงด้วย That's pretty cool. I like Look. that. ถ้าเกิดลุงเป็นพระเอกเนี่ย ลุงจะเลือกใคร ระหว่างคู่มั่นกับนางเอก That's a good question. สำหรับผมอะถ้าเวลาไม่ใช่ It's a good question, คนจะใช่ especially ห with รือ what's ไม่ going ใช่ก็ on. ไม่ใช่อยู่ดี โอ้ยอ้อน Oh, จังเลย there's อ้อนจั the งเลย kitty. อ้อนจังเลยครับ I wonder, is it the actual cats? Because you know they both have like. มัน a อ้อน lot. ขนาดเนี้ย ไม่อยากนั่งกับลุงปะ คุณก็ลองเอาขนมให้มันกินดูดิ Here comes the product placement. The product placement actually has been pretty good in this show. โลถึงเวลากินขนมแล้ว You remember you have to get the name of the product straight to the camera. เป็นสัตว์ที่เอาใจยากที่สุดในโลกเลยลุงว่าปะ Not this cat. This cat is absolutely fine with the คือ food. ไม่ไหวแล้วใช่ไหมจิมโบ้เฮ้ยหอมมาลุงไม่น่าล่ะจิมโบ้กิน So แต่ what อ is ร่อย it? เชียว Because it smells great. They're telling you so that you คุณรู้ know. ได้ไงว่าแมวอร่อย ลุง I mean, he's เขา eating จะมา it. ขายเนี่ยเขาก็ต้องลองชิมแล้วป่ะลุง ชิมอาหารแมว ตลกแล้วคุณ Of course, why wouldn't they มันกินได้ลุง taste เอางี้ it, test it? ถ้า I เกิ should ดผม say. ลองชิมขนมแมวแล้วเนี่ยลุงกล้ากินปะล่ะ Oh, so saying เล่นเลยเนี่ย it's ผมไม่เล่น human consumption as well. Like it won't make you sick. กินดีๆนะจิมโบ้หึ His face, look. เฮ้ย ไม่เอา กินดี ให้จิมโบ้กินอะดีแล้ว ลุงก็กินก่อนดิ เฮ้ย คุณ But you ไม่กิน no, because the cat's already been eating from it. เร็ว ไม่มานี่จิมโบ้ผมจะให้จิมโบ้กิน Oh, you คุณ no, ไม่ you're เอา not. ให้จิมโบ้กินแล้วเฮ้ยคุณลองกินนะถ้าคุณบอกว่ากิน Yeah, see? ลุงลองกินดู I knew he was gonna try. พาลุงกินดิ Uh oh, that's a ลุงกินก่อน Alan. Oh, คุณชวนผมกินคุณต้องกินก่อน โอ้ย สิ จิมโบ้ จิมโบ้กิน he's probably wondering where he is. Alan, you two need to like part ways. He clearly doesn't want to be with you. He even said you're not together จะไม่กลั anymore. บก็ได้นะเว้ย แต่มึงก็ควรบอกกันหน่อยเปล่าวะ Not if you're not โทษ together. ทีกูลืมอ่ะ แล้วเรื่องโทรศัพท์อ่ะ มึงช่วยรับหน่อยได้ปะเผื่อกูมีธุระด่วนขึ้นมา มึงจะ That is true. What if it was urgent? Could have been. Could แล้วมึงมีเรื่องด่วน have ปะ been ล่ะ something bad. ถ้ามันมีมึงพูดมาเลย ต้องมีใครตายปะมึงถึงจะเรียกว่าเรื่องด่วน I mean, that is urgent. กูหาคอนโดใหม่ได้แล้วนะเว้ย Okay, so he's แผนไว้ moving ก่อน out. แล้วกันว่าจะเอาไงตอนกูย้ายออก When did he have time to Condo find mai. this new condo? หรือคอนโดคนใหม่กันแน่วะ Oh, ouch. Ouch. He just called him a freeloader. มึงไม่ต้องมาถามกูนะเว้ย ว่าทำไมกูถึงไม่อยากกลับห้อง They really have just grown really far apart. I wonder if we're going to get a little bit of a backstory of how that came to be. If he doesn't want you, don't cling to any hope. Uh-oh, he's going to his friend. This isn't a good idea. ไอ้กล้อง เออ มีอะไร มีอะไร เออ มีอะไร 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 มี
มึงรู้อะไรเรื่องไอ้เวิร์ดบ้างเปล่าวะ Well, yeah, they're friends. But why should he tell you? Don't get him อะไร involved. มันก็ไปถามมันเองดิวะ กูคนนอก คนนอกมึงก็อย่าเลือกข้างแบบนี้ดิวะ But he's trying to not take Okay, sides. โอ้โห That's the point. He's like, I don't want to get involved. ทำไมพูดจาอย่างนี้วะ ฮะ เวลามึงมีที่อะไรกันกูก็หมาก่อนตลอดอะ Yeah, and that sucks as a friend. If you're friends to น้ both อย of มึงบอก them, เฮียอะไรให้กูรู้บ้างก็ยังดีเปล่าวะ ไม่ใช่ปล่อยให้กูดูเป็นคนโง่แบบเนี้ย but it's not his place. This is not good. มันน่าจะคุยกับใครสักคนอะเฮ้ยแต่กูรู้แค่นี้นะ Yeah. You gave him everything he didn't want to hear. แต่ยังไงกูก็อยากให้มึงสองคนหาทางออกดีๆนะเว้ย แบบเคลียร์กันดีๆอะ There's a lot of resentment between the two of ทำไม them. วะไอ้กล้อง กูยังทำดีไม่พอ Oh, don't say that. Don't say that about yourself. กูพยายามเพื่อมัน กูหวังดีกับมันทุกอย่าง You drifted apart. A lot of Yeah, people. would This you lie, happens no way. to a lot of people. ไอ้หวังดีอะกูเข้าใจ แต่มึงก็ต้องถามมันด้วยอะว่ามันต้องการหรือเปล่า Okay, so maybe he felt suffocated by the relationship. กู But ไม่รู้แล้วว่ะ clearly communication is not กูไม่รู้ว่ากู the best ต้อ thing งทำอะไร between the แล้ว two of them. งั้นมึงลองไม่ต้องทำอะไรแล้วดูไหมอะ What do you mean like just move on? Like what do you mean by try nothing? Also, is that a 10 and a 5? Because the bar would be around 15 to 20 kilos. Is that 10, 10, 5, 5? I think so. รู้จักคนนี้ปะ Uh-oh. He's been... I need to say this. The image they had of him on Wen's Instagram. Come on, people. As if he's just gonna stand there and it's gonna look like that. มึงจ๋า He's probably thinking, what the hell is going on? Is that guy Paul outside? ไก่ปลา มาทำอะไรแต่เช้าเนี่ยฮะ I mean, yeah, what are you doing here so เพิ่ง early? ตื่นน่ะ เพิ่งตื่นนะดิ Yeah, clearly, Well, look you at knew those that. You were hot calling out to dog, him. Oh, น่ะลืมมาดิ he did. ว่า ลืมไปเลยไก่ปลา เดี๋ยวต้องไปทำธุระด้วยดิ มันเลื่อนไปก่อนได้ไหมอะ มึงจะไปไหนอ่ะ ธนาคารน่ะดิ Yeah, he's got financial issues. งั้นเดี๋ยวผมวนไปส่งลุงที่ธนาคารก่อน แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ย ผมวนกลับมารับ I mean, kind of Okay, bye. works. ไม่เอาไม่เป็นไรไก่ปลา ลุงเกรงใจเดี๋ยวลุงไปเองก็ได้ แค่เอาเบอร์สูตรรถมาก็พอ ไม่เอา Yeah, ผมแต่งตัวมา Jim, ขนาดนี้ let แล้ว people ลุง help you. เดี๋ยวผมไปส่ง Stop taking every bit of burden that you can. เดี๋ยวผมไปส่งนะ ได้ งั้นรอแป๊บนะ อาบน้ำปะลุงรีบไปอาบน้ำเลย Yeah, hurry up อ่ะ and brush your teeth. รอแป๊บนะ ถ้างั้นน่ะ ได้ นี่จะเข้าไปด้วยเหรอ ใช่ รีบไปอาบน้ำเร็วเดี๋ยวลุง You're เบี้ยว going in there. I mean, he wants to. คิวต่อไป A159 ค่ะ Yeah. สวัสดีค่ะ สินเชื่อเพื่อธุรกิจนะคะ Is he gonna get the loan though? Oh, this is not good. He works at the bank, or he's just there. ไม่ได้จดชื่อบริษัท มีหลักทรัพย์อะไรมาค้ำประกันไหมคะ He doesn't. มีรถครับแต่ติดไฟแนนซ์อยู่ Yeah, it's in finance. ถ้ารถ No. ติดไฟแนนซ์ค้ำประกัน Yeah, ไม่ได้ that นะคะ can't be collateral. บ้านหรือร้านเป็นชื่อของคุณหรือเปล่าคะ Oh เช่าทั้งคู่ no. เลยครับ นั้นสักครู่นะคะ พี่รันคะเชิญทางนี้หน่อยค่ะ Alan does work there. And he knows what he looks like. He could be a bit vindictive if he Yeah, wanted to sure, be. ลูกค้าไม่มีสเตทเมนต์นะคะ แล้วก็ไม่มีหลักทรัพย์มาค้ำประกัน That's not good. นี่คือคุณอารันค่ะ เป็นหัวหน้าแผนกฝ่ายสินเชื่อค่ะ No, this is not good. Yeah, he's thinking, it's him. It's him. น่าจะยากพอสมควรนะครับ
ผมแนะนำว่าให้หาคนมาค้ำประกันแทน And หรือ who's ไม่ก็ไปยืมทรัพย์สินคนอื่นมาค้ำประกัน but who could that ก็ person ไป be? ทำสัญญากับเขาอีกทีนึง Like he doesn't have anyone, does he? Oh, Alan, don't give it away. You're just looking at him right now. ครับ ตามที่ผมแนะนำเลยครับ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ไม่เป็นไรครับ Yeah, I mean, there's nothing they can do. It just sucks because everything just seems to be getting worse for Jim. แหม Oh, has the dad passed? ให้มันน้อยๆหน่อยเว้ย เบาได้เบา ยิ้มหน้าบานมาตั้งแต่หน้าประตูเลยนะมึง I don't know. Maybe he should meet Alan. ติวะแม่ Just ดูหน้า saying. ดูตาคนปกติ ทุกวันก็เป็นแบบนี้ Nita, you're โอ้ smiling. โห I think he thinks he's getting in with เขา Jim. มีท่าทีชอบแกบ้างปะ คนแก่แม่มันจีบยากเงี้ย He's not an old man. เขาไม่แสดงอาการอะไรเลยเหรอ ไม่รู้ว่าขี้อาย ขี้เกรงใจ He likes him. I just don't think he ดูไม่ออกอะแม่ likes him the way he likes Gwen. นั่นแหละ ตอนสาวๆที่แม่จีบพ่อแกใหม่ๆ Wanting to ก็ hold the dad นี่แห down. ละค่อยๆตะล่อมไป พวกผู้ชายนะเว้ยเขาไม่ชอบเป็นฝ่ายถูกจีบ I think some men like เสียศักดิ์ศ to รี get อะ hit ไร on. บ้าบอก็ไม่รู้ แล้วลูกแม่ไม่ใช่ผู้ชายเหรอ ก็รู้ Yeah, how old is แม่ Guy แค่ Paul? หมายความว่า ลองให้เขาจีบดูบ้างไหม เล่นตัวสักหน่อยนึง เอานะ I don't think it's gonna ชี work วิต in มี this ชีวิต case. เดียวนะเว้ย อยากทำอะไรทำไปเลยลูก ขออย่างเดียว อย่ามาเสียใจภายหลังก็พอแล้ว Yeah. นะ Oh, ลุย my Guy Paul. I just don't want him to get hurt. He's so sweet. แม่เคยรู้สึกเสียดายอะไรบ้างปะ เสียดาย Yeah. ก็มีบ้างนะ Yeah. It's เสีย human ดายที่ nature. มีลูกน้อยไปหน่อย ถ้ามีอีกสักคนหนึ่งแกจะได้มีเพื่อนไง ก็น่าจะดีเหมือนกันเนาะ อืม You can't be lonely growing เสีย up ใจปะ without Yeah. siblings or if there's a big age gap. ที่กายป่าเป็นเกย์อะ Oh, she hesitated. ไม่นะ She hesitated. She loves you. แต่จะเสียใจมากกว่า ถ้าลูกแม่ไม่เคยรู้สึกรักใครเลย It's interesting as well. People are very open about their sexuality in this realm. นะฉันเสียดาย She ความ wants him to be หล่อแกนะ happy. เว้ย มันหาง่ายมากมั้งเนี่ย มันก็ไม่เหงาอยู่หรอก Oh, come on. You look like that. You could have got someone. You just want someone else. เอาจริงนะ I always knew. พ่อแม่ทุกคนน่ะรู้หมดแล้วว่าลูกตัวเองเป็นอะไร แต่แม่อะเจ๋งกว่านั้น Okay. อ่านขาดตั้งแต่แกยัง See, I hate when people say that. โอ้โห No. นี่ก็แค่ชอบผู้ชาย ไม่เห็นจะเป็นเรื่องใหญ่อะไร Yep, she's right. จริงปะ Like his life. ลุย นั่นดิ ลุยลุยเลยลูกเฮ้ย They have a really good relationship. A really good relationship. ว่าอายนิยม ชอบจังเลยนะเราเพลงนี้ You could tell this actress is good at comedy and ad-libbing. ได้กับพ่อแกก็เพลงนี้แหละเว้ย Oh yeah, did you? ลุงสวัสดี Oh, okay. อ้าวคุณ I was like, is Alan about ไหน to บอก just ว่าวัน appear? นี้จะวันคริสต์มาสไง มาไม่ได้ เปลี่ยนใจแล้วอะ Oh, so it's near ไปฉ Christmas ลองคริส then. ต์มาสกับลุงดีกว่า It's วัน sweet, นี้เอาอะไรมาเยอะ but แยะ Gwen is very Yeah. like forceful sometimes. สั่งของมาใช้ที่ห้างแล้วมันเหลือ Like he doesn't give Jim a break. ร้านลุงยังว่างอยู่นี่ จริงปะ Well, decorate it then if you want to. Clearly you want to. But at least it will feel festive. That could draw people in. ลุงรู้ป่ะว่าตอนเด็กๆอ่ะ ผมเรียนโรงเรียนคริสต์ใช่ปะเขาให้ผมแต่งเป็นพระเยซูด้วย Oh, really? ตอนเด็กๆอ่ะ ผม The เรีย bad นอยู่โรงเรียน Jesus. วัด รู้จักตะวันออกพรรษา
ลุงรู้จักซานตาคลอสเหรอ แค่ซานตาคล Well, อสอะ he knows of ไม่รู้จักไหม him. คุณ He just didn't celebrate. งั้นวันพรุ่งนี้ลุงก็ต้องไปซานตาคลอสสับไก่ขายแล้วปะ Oh yeah. Oh no. คุณไม่เอา อะไรนะ ไม่เอา โอ้โหได้ลุง คุณเล่นเป็นเด็กไปได้ โอ้ยลุง Well, นี่ he's having ถ้ามันแก่ fun. แต่อายุก็พอหัดเล่นอะไรสนุกกันบ้างได้ปะ He is right. Jim needs to have a little bit of fun. พรุ่งนี้เช้า แม่ทำข้าวต้มไว้เผื่อ Learn sign. Communicate with your child instead of just always writing it down. There is just no care in that woman. Yeah, go on, you two go and escape for a little bit. Escape into the night. Into the Moonlight Chicken. Yeah, go and have that freedom. Go and have some fun. You both deserve it. I feel like they could make as much noise as they want and the mum just really wouldn't care. And neither would the dad, even though he's a police officer. Yeah, like, maybe wait until you're outside of the compound. รับอะไรดีครับ เอาโรตีธรรมดาที่หนึ่งครับ No. แล้วก็เอากล้วยไข่ครับ It's so sweet that he's making sure that Hart gets what he wants. Hungry. I feel like that was not the characters but the actors. Hot? Should we consider this their first date? Okay, they're starting to compete. At least it's into the ocean. I like that he's matching วันนี้ the motorcycle. สนุกไหม Lots of fun. They do these characters really well. อยากพามึงไป Far away. ที่หนึ่ง So he wants to protect him, he wants to keep him close by. ไปไหม Take his hand. You get this sense of protection from Li Ming, but also just pure joy being around Hart. See, look, they're flirting. มีร้องเพลงด้วยใช่ไหม Oh, massive tip. บอกน้องจะแปล Oh wow, this is amazing. I really appreciate them doing this. อ่ะสวัสดีครับ ครับ สวัสดีค่ะ งั้นเดี๋ยวเราขอไปข้างในก่อนนะคะ ได้จ้ะฝากด้วย I really appreciate that. ครับ ผมลีหมิงนะครับ อันนี้ฮาร์ดครับ หลีหมิง นี่ใช่คนที่ทักมาในเพจใช่ไหมว่าจะพา Yep, เพื่อน and มา here's the friend. ใช่ครับ นี่อยากลองเข้าไปคุยดูไหมไปเลย I mean, this is a community for him. This is so he doesn't feel alone. You know, there are other people like him.
ก็จะเป็นแบบเนี้ยดูเงียบๆแต่จริงๆแล้วคึกคัก Yeah, of course. จริงๆอยากลองเข้าไปดูไหมล่ะ Oh, this is amazing. ไปใกล้ๆนะ Like he finally gets to express himself. จะเป็นครูสอนภาษามือ Applause. Yeah. I just love that he's got other people now. เพื่อนผมเขาดูแฮปปี้มากเลยครับ นี่คนหูหนวกอ่ะคือคนที่เหงาที่สุด เขาเห็นทุกอย่าง แต่ว่าเขาไม่ได้ยินอะไรสักอย่าง And communication with ถ้า other เกิดว่า people is so ไม่มี can be ใคร so พูดกับ minimal. เขาเขาก็จะไม่เข้าใจอะไรเลย I still think sign, like other languages in the UK, should be taught from a very, very young age in primary schools. I've always said this. ผมยังปรับตัวไม่ได้เลยครับ บางทีอยู่กับเขา I just think it's very ไม่รู้จะ important. พูดอะไร ไม่รู้จะทำยังไงอะครับ เหมือนกังวลไปหมด Yeah, I wonder if he would take a course, a sign language course. ลีหมิงก็แค่พูดกับเขา แล้วก็สัมผัสเขา Yeah, figure out what he likes, what he doesn't like. เขาไม่ได้ยินนะ He can feel. การสัมผัส จะทำให้เขารู้สึกว่ายังมีใครอีกคนหนึงอยู่ด้วย แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยก็ให้คิดซะว่า That's true. เขาเป็นคนหู That is คน true. ไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลย Yeah. คิดว่าเขาเป็นคน This is a หูดี beautiful, ใช่ beautiful episode. I'm curious if a lot of the actors or the extras here are also deaf. Listening to the vibrations? Oh, look at what it is! He's just appearing now. Are we back to my school president? This is so important. คนหูหนวกนี่เขายัง Yes, they ฟังเพลงได้ can. อยู่ครับ Yes? เขาไม่ได้ฟังด้วยหู แต่ว่าเขาฟังด้วยความรู้สึก Mm-hmm. ด้วยจังหวะของการสั่น Vibrations, เสียง yeah. Yeah. และยิ่งถ้าเกิดว่ามีคนอธิบายความหมายให้เขาเข้า They ใจ can get it even more. Yeah. เขาก็จะเหมือนได้ยินเหมือนพวกเราเนี่ยแหละ ดูสิ It's so important. I just feel like so many more people should be taught this from a young age. Is he gonna dance with him? Ah, so you can feel the vibrations. This is so sweet. แล้วอย่างนี้เขาจะมีความสุขเหรอครับคุณพ่อ ในเมื่อเขาไม่ได้ยินนะ The fact that you're just trying here to make him เพ feel ราะว่านิยามความ included. สุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะสำหรับบางคน Yeah, see, ความสุข different คือ forms กา of รมีอนา happiness. คตให้ฝันถึง Oh, look at these two. แต่บางคนอาจจะมีความสุขง่ายๆ แค่ได้ใช้เวลาที่มีค่ากับคนที่ I รัก love we're seeing people in different forms of happiness right now. I really appreciate that because we know something's gonna happen. หรือบางคนความสุขอาจจะหมายถึงการได้รับรู้ว่ามีใครสักคนที่เขาเข้าใจ และพร้อมจะอยู่เคียงข้างเรา Like the way these two have gotten so close so quickly. หรือการได้เจอใครสักคนที่ทำให้เรายิ้มได้หัวเราะกับเรื่องง่ายๆ I like that โด it ยที่เรา goes back to พยายาม this about making someone smile and laugh, and it's these two. ใส่ไข่ข้าวมันไก่พวกนี้ดิลุงเท่หรอ ไม่เอา It's gonna be itchy for him though. เพราะไอ้เฮียนี่ใช่ปะที่ทำให้มึงทำกับกูแบบเนี้ย But you're not together. อลัน มึงมาทำไมวะ เราเคลียร์กันจบแล้วนะเว้ย จบแล้วเหรอ เดี๋ยวคุยกันดีกว่า He doesn't want มึ to. งอยากรีบจบกับกูเพราะไอ้เฮียนะใช่ปะ
I think he was over you before, ใช่เว้ย Jim. งั้นมึงตอบกูไหม I mean, you were coming into his establishment มึงได้ here. กับมันนะใช่ปะ I mean, yeah, they did. There's your answer. ทิ้งกู แล้วมาเอาพ่อค้าร้านข้าวมันไก่เนี่ยนะ เฮ้ย คุณ มึงไม่ต้องเสือกหรอวะ เฮ้ยมึงใจเย็น How ก่อน can he ดิ stay วะ out? You're insulting him. And you're in his establishment. มึงก็ตอบมึงได้กับมันแล้วใช่ไหม I mean, he did. But what, did he just come home and then dump you then? It sounds like you were over before they got together. ถ้าเขาไม่กล้าตอบอะงั้นมึงก็ตอบมาดิ มึงได้กับแฟนกูแล้วใช่ปะ But you're not together. He said you weren't together. ตอบมาดิ ตอบดิ You need to stop pushing Stop, you people what? around. เฮ้ย มึงได้กับแฟนกูแล้วใช่ปะมึงหยุดได้แล้วเฮ้ยควร See? And then he does that. Alan, you can't cause all of these problems and then ask if when's okay. You caused it. มึงเป็นอะไรของมึงวะไหนดูดิ ผมเลิกกับเขาแล้วนะลุง Right? ลุงเชื่อผมนะ But when did you break up with him? Was this after you two slept together? มึงกลับไปก่อนเถอะ ผมอธิบายได้นะลุง Oh damn. I mean, he was willing to fight. You're bleeding. You need to clear that up. ผมขอโทษ I mean, it's just more added stress onto an environment, and not just that, he's the guy from the bank. แต่ชีวิตก็คือชีวิตนะลูก มันไม่มีชีวิตไหนที่ดีและมีความสุขได้ตลอดไปหรอก Did he get the beer? Did he have the beer in his hand the whole time? มีสุขก็ต้องมีทุกข์ มันเป็นของที่คู่กัน มันก็เหมือนกับเรียน I mean, you're not ที่มีสอง everything is ด้าน roses. Not everything is ในขณะที่เราเห็น great คนที่ and กำลังมี grand. ความสุข จริงๆแล้วข้างในเขาอาจจะมีความทุกข์ที่บอกใครไม่ได้เหมือนกัน Very true. These, oh god, see, these are more issues. Because he spoke before about money issues. He's struggling as well. Now they're gonna have a baby. So sad. This is ended on a really sad note. I think he might be having second thoughts now because of heart. Okay, this just ended on a really sad note for this episode. Put the song playing in the background as well. แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าชีวิตจะทุกข์จะสุขยังไง เราก็ต้องยอมรับมัน เพราะนั่นน่ะคือชีวิต Still ใน the แบบ life we ที่เรา choose. เลือกเอง But it's okay to feel a bit of despair in moments. You know, we're human. We have so many feelings and thoughts. So, I think that may have been my favorite episode. A lot, as usual, went on, but you know, these are episodes that are over 60 minutes in length, and they're doing a good job in being able to incorporate a lot. And I mean, a lot goes into this. You know, we're getting quite a lot of stories, and it's not overplayed or a character being underutilized. They're being used in the correct manner, and it's very hard to do that
with characters, but in this show they're really doing a good job. I feel like I get to know people's personalities and what's going on, and I feel like I have yet to think someone needs to be in the show more now from this episode. Like, Alan's finally here. We got a nice amount. Of course, we still have issues to come up, and he works at the bank. So, you know, Jim. But what I found interesting at the end there was, I'm not certain. So, what I'm curious about, and obviously this will be something that probably gets explained to us as it goes along, but I was a bit confused in that. So, did Wen sleep with Jim and then break up with Alan? When did they break up? Because he still has his picture in his office space. His stepfather was talking about him. They were supposed to go to a celebration together, but clearly they're not together. I got a bit confused at the end there, because are they supposed to be indicating that, or implying, I should say, that he broke up with him after he slept with Jim? So then he did technically cheat on him? But I'm not sure, because they never really clarified that in that end part. But before that, they weren't together. And there's so many thoughts and feelings going around there, because it's very clear when it's out of love with Alan. And he's made it very clear. And with Alan, he was still clinging on to hope. He clearly still loves Wen and thought maybe they could work it out. But now he knows there's someone else. And I feel like Wen has made it very clear. But he went to someone's establishment, started a fight, started an argument. But I do think you can't just solely blame one or the other. I do think communication has been very poor. I think Wen has been kind of tiptoeing around outright saying things. And maybe it's because he himself doesn't truly know everything that's going on and his thoughts and feelings. But though he's made it clear to Alan, I don't know, there's something going on there. But then with Alan, him going to the place of work and seeing them together and then causing all that ruckus, I was like, you don't need to do that. But it's hard. Like, I feel like no one's innocent in this case between the two of them. You know, they both have flaws and they've had things going on. They need to talk. And obviously, Wen did say he was moving out. Is he moving out, or was he moving into Jim's condo? Like, what's going on here? Like, we need to see that. And then Hart and Li Ming, so sweet, so innocent, so pure. That ending when he took him to death mass, I thought was such a stroke of genius in this show. I just thought it was so beautiful, and it was including people who feel like they are being alienated, that they don't have people to talk to, and Hart doesn't have anyone. He has a whole group of people now. You know, he must feel just so, for once, seen and heard, because there are other people like him. And I just thought it was sweet talking to the father and him explaining stuff and what's going on. And I just really, really like that, because I think it sends a very important message and something that I think a lot of us don't think about. And then, of course, Guy Parr, we got him talking to his mother, with Jim. And he does make moves, but Jim just sometimes looks at him, but then doesn't really do anything about it. I want Guy Parr to be happy. I want him to find someone who really likes him. He seems like such a sweet character. And his mom at the end crying because obviously the dad's not there. And there's a lot of loss in this show. There's a lot of people who aren't here that you want them to be. I just think it was a very beautifully put together episode. A lot of juxtaposed lighting, creating the sense of, you know, things coming. And as you saw, they came to a head. There's a lot of that. So that's very smartly done. Because as I say, there's always, from the darkness there's light and vice versa. It's always split. It's always almost like a two screen. And we got a lot of exposition. Like, there was a lot of storytelling in this episode of what's going to come. And we've got the uh-oh moments and the sweet moments. And then we have Hart's parents. They're not there. Why can't you be there for your son? Like, he must have felt so lonely. And then at the end, when everyone was in despair, because they've got
choices, things going on in their lives now that are making things complicated, and also making them second guess if they want to, like with Hart and Li Ming. With Li Ming, maybe he doesn't want to go now because there's Hart, but he wants to take him away. And their stuff is so sweet and so pure. I honestly think this is a very well put together episode in terms of cinematography, instead of storytelling, instead of character development, and hints of what's to come. I've honestly enjoyed this show so far, and there's only 4 more episodes left. And I just feel as if it's a very mature show, even though there are moments where, you know, like Li Ming's young, and there's the issue the way he talks to Jim, but then Jim doesn't communicate with him, and they've got to work stuff out, and then everyone to go. They were just really sweet moments and such great storytelling. I would watch this episode again, especially the last section. I just think it was so well done. But now that things are out in the open, and we know why Jim is guarded, maybe we'll get a little bit more story. And I'm sure we're going to get that woman that we saw in the pictures with the ex, so we know a bit more of the backstory, because that's definitely about to come, because they're incorporating it more. So look out for a lot of heartache and a lot of sweet moments.